Saya sekarang berada di depan Pura Beji dari Pura Dalem Kedewatan. Inilah bejinya. Ternyata sangat megah sekali. Kita bisa melihat ada patung Dewi Danu yang tingginya sekitar 10 meter. Bagus sekali. Inilah areal bejinya, areal beji dari Pura Dalem Kedewatan. Luar biasa. Ya, ini adalah beji dari Pura Dalem Kedewatan. Inilah airnya. Sakadi nika, Jero Mangku, punapi mungkin cerita dumun, asal muasal dumun riki? Nggih. Nggih. Inggih, suksma niki, ngajeng sampun sida ngrauhin. Nggih. Kawéntenan puniki nyan kawéntenan ampura banget. Nggih. Titiang anggén pangemong dadosné, napi wastana, nyungsung Ida Betara kawéntenana kaon banget tan mrasidayang pamecikang dan palinggih Ida Betara. Wantah ya prasida bersih menikian, gan titiang aturang ayah. Nggih. Kapaling ajeng ping kalih raris titiang nambat kalintang wantah tua-tua tiang. Nggih. Nak nami titiang sapuniki pang ten yan tiang dikiring kayangan. Oh, gitu, ya. Nggih. Yén nganggé rereh raris bukti otentik. Nggih. Prasasti dan lain sebagainya, nak napet sampun ten wénten. Nggih. Dados gegontuan titiang. Dados. Kari titiang saking cenik niki dumun ngangon kénten. Cara ngajin titiang. Nggih. Wantah tutur gegontuan kan dados nami sapuniki. Nami, nggih. Nggih. Yén sapunapi pulah palih pang ten iwang titiang nyén ngaturang uningan ten purun titiang. Jeg subakti nyungsung Ida Betara mabersih, ngwedalin sapunapi kasidan ento, nggih, kénten. Raris wénten raris tutur-tutur panglingsir, sambung sinambung dumun kocap, nak dados, anu ring kerajaan Tabanan. Nggih. Mancagra, napi istilahna, anu, panglingsir. Bagawanto dados kan, Bagawan Mancagra. Mancagra, nggih. Artinya tangan kanan beliau. Nggih. Raris, yén nemonin niki ané paling akhir, sané artinya dados ngamangkunan niki, nyungsung Ida Betara pernah kumpiang tiang, nggih, wasta Ratu Aji Gedé, kénten. Nggih. Nah, nika nak uning taler prasida, apa yastana, membantu di bidang kesehatan, nah, kénten. Nggih, sakadi, nggih, dumun kan durung wénten dokter canggih. Mantri dumun. Kan, nggih, artin, oh, badan. Oh, matambo-tamboan, kénten. Nggih. Nah, nika nemonin nak dumun nak ramé panyungsung, kénten, nggih, nggih, pakibeh riki ngantos ka Seronggo kocap, nggih, kénten. Nggih. Raris wénten perkembangan mangkin lantas. Punapi yang ngurut-ngurutan, dados niki tiang ten purun, pokok. Kénten, nggih, nggih. Nah, nika nyén pang ten iwang. Nah, raris yén saking rantas Kelokta, saking dumun ampun dalem. Dalem, nggih. Kedewatan. Nggih. Kénten. Sejarah nika punapi Jero Mangku kénten dumun nika dalem kedewatan niki? Naenin Jero Mangku wénten, niki. Sapuniki indik lantas. Nggih. Daweg tiang kari kelas 3 SD ya. Nggih. Ajahin Tri Kayangan di sekolah. Pusat dalem Balai Agung teh ngénten anu Kelokta dumun. Tiang taken ka jumah. Yén dalem niki, dalem désa kan niku di kami. Nggih. Pas désa anu ngemong. Lantas Agung ngelah dalem masing désa ngemong, kénten tiang mataken, nggih, kan ajin tiang. Nak kéné to man sing patuh pedalem to, pedalem désa ada antar Tri Kayangan désa, kénten ajin tiang. Né nak dalem iraga dalem leluhur. Nah, adan dalem kedewatan minab kesah Ida saking bija pangraos saking kangin saking Klungkung énten. Pasti. Nah, menika kocap napi wastana madaut ring margi ring segara. Rauh ring apa istana Tanah Lot masandaan kocap drika wingin. Ring Tanah Lot? Tanah Lot. Nggih. Énten. Drika raris Ida yén nah matur-atur, nunas ija ya kal tujuh kén kalapu-lapu yén ten iwang. Oh, niki wau panggih kedik-kedik sejarah ring Klungkung. Nggih. Daweg jaman manggeh kerajaan Dalem Waturénggong kan polih wénten nak kup drika. Nggih. Déwa Murti to, Déwa Murti. Gusti Ngurah. Gusti Ngurah Murti, nggih. Kan Ida kesah karena dikup lari hancur, gel-gel, itu ada. Nika hancur, napi nika nyén mriki makesah mriki. Nggih. Nika ampura nyén, nggih, tiang mangasek kira-kira sambung-sambung kan. Nggih. Nah, masandaan cap dikup nunas malem. Nah, ada makengan wénten kocap bebaos. Nah, ada makengan, né, nyén tengah lemang tatasang, nyén dija nyén ada tanah. anu genah nyen malepot, pesu andus, macerangcang, masinar, masuar kénten. Berarti nyingak niki dari saking Tanah Lot. Saking Tanah Lot. Ditu men tujuh, ditu lantah nyen jeneng jenak. Jenak nggih, jenak nggih. Niki gegontuan niki, yén tertulis kan wénten. Bulan tak kénten, tengelemang tepat. Ingat rasa wénten sunar. Driki, saking driki. Wénten taru driki polih ageng. Nika nyerem nika angen pinget. Tan kari mangkin? Tan, ampun. Ampun, nggih. Tiang napa tan pun mati. Niki pangentos dah. Bunut dah. Bunut nggih. Tunas kocap dumun angen tapel. Sud nika udah ngreres. Bunut nika, kedan polih nika. Ngreres das padem polih nika. Pun dah kénten. Kan nika angen pinget. Semeng awak padahal dikir dah ya. Ini. Raris yén sambungan lantas ring anu daweg pertama taun kuda niki, tiang mabian-mabian penili kan neras-neras niku. Nggih. Kiri kanan pun niki akéh panggih belah-belahan anu, keramik-keramik cawan-cawan kuno tu. Nggih. Nah, piring wénten kabéh pun belah-belah, pecah-pecah gitu. Nah, iku ciri-ciri nika kan panggih. Kemungkinan dumun wénten pemukiman riki dadosna nggih. Jumenak pertama nggih. Cita-cita. Nggih. Nah, cita wénten batu sekadi asahan. Berarti durung ring sam-sam désa. Ring sam-sam kocap kari alas, madan Alas Media. Oh, nggih. Napi mawanan adanin kocap Alas Media, sira ja purun mrika nyén ngawag-ngawag nak ilang tanpa bekas mati ya. Mati ya, kénten. Mati ya, gencang tan mati ya, kan. Raris kasuan-suan niki nak batuan tanah niki. Termasuk nyarik niki dauhna. Sawah-sawah taler, duén-duén panglingsir jumah. Kalau mangkin sampun sami sampun kesah-kesah, pindah tangan. Kénten. Raris. Ten rika nyén wénten pengembangan istilah niki ampun nak durung wénten rabuk dan sebagainya. Berkebun ten jenas sampun wénten hasil nika kocap tunas. Alas Media kocap tunas kén Ida leluhur. Kalugra raris. Rika raris mabian kénten. Abian pertama kali sedurung dados désa. Nggih, mabian dumun kari riki jenak. Kasuan-suan nak pelemahan lebih subur, lebih datar, riki sampun kering. Minab makin seken, makin seken. Memondok dados rika. Nggih. Dados pemukiman, kénten. Nadi, serba nadi rika gentosin dah Alas Media dah dados Wija Sari. Wija Sari. Sedurung Samsam. Oh, nggih, nggih. Ring Samsam, ring anu, biografi désa kénten taler. Kénten. Wija Sari kénten. Wija Sari. Nah, suén-suén mulai makin ramé pencampuran muncullah. Pencampuran-pencampuran semeton rauh inggih dan sebagainya kénten. Mangkin ring Samsam wénten tegal nika kosong, tegal griya wastana. Nggih. Kalau ten wénten penghuni sira tegal kan. Nami masih madan griya. Napi nika nyén dumun Ida polih jemenak nika. Pelinggih wénten rika. Ten wénten, Pak. Pan kepetengan. Sira, sira yang berstana, gitu. Ya, kénten, merek-merek kénten cuman. Aris kénten. Nika anak putung kana kénten duwé sira, kénten nglanturang. Nggih. Ida. Nah, yén titiang lantas riki nak polih titiang anak angkat, wénten ajin titiang putung taler siki mondok riki. Rika mun di sekitaran niki beten-beten Bego rika tiang mondok. Tiang wau tamat SMP, tiang ada tiang angkat. Niki tiang mondok sareng kalih. Nah, lingsir tiang. Nggih. Tiang nak kadung anu sampun dampak kénten sareng mangkin alit-alit takut. Niki kan sampun tiang petang bersih anu maturan. Ten ngelah takut kénten tiang. Pun kénten tahun 64 tiang nangun niki nak, anu niki pelapuh akéh. Nggih. Semal akéh tiang nangun tas ke Semal kénten. Ke Semal. Ke Semal wénten panglingsir saking Banjar Kukuh, Kak Lantip Séngan. Nah, ipun ngidep masih uning. Ipun nyatu-nyatu kén tiang. Ipun polih masih ping tiga kocap niki. Artinya nyeraya. Nyeraya, nggih. Nggih. Pertama kocap sampun anu, agem pun sampun membo mik-mik, jeg wénten nak nandan sampi kocap niki kadén nak metekap, mengan, Udah kelemahan subané kéto koné manah ipun. Ten manah apa godaan nika? Lebar andai peteng diut kénten. Yang kedua. Pertama. Nggih, yang kedua. Kedua, malih ipun bendah niki pun. Bendah sampun cobaan-cobaan duén Betara. Nah, uning tiang ampura nyén yén mau tiang tan. Nggih. Nah, sami sampun kocap medal duén Ida Betara, yén ula lelipi uling cenik nganti suba paling gedé. Berarti yén riki dué punapi jero mangku, napi kémanten yén riki? Jangkep kocap duén Ida. Jangkep, nggih. Nggih. Barong rentet. Barong rentet wénten. Nggih. Lipi lesung wénten. Lipi ané paling alit, lipi gamet wénten. Kadi linting lamun linting. Nggih, nggih, nggih. Putih, bersih. Nggih, nggih. Nah, tuh. Lipi putih, nggih. Poléng wénten, selem wénten. Nggih. Nika nikang ring bawah niki wénten gua punapi niki jero mangku? Nah, nika anu mangkin tutup teh kénten nah. Tekén akah bunut dah kénten. Oh, rika guanya nggih. Niki kanggén wénten sare kadi celebongan yén di nis kocap, beji mas, beji mas kénten. Nggih. Ajin biasa. Kénten kelihatan mangkin jero mangku. Kelihatan kalau nak kering yang di rumah. Oh, nggih, nggih. Sané di bawah nika beji napi peséng nah, sané rika? Nika beji Ida Betara di tatkala piodalan rika. Nunas itu tuyanya. Berarti yén riki beji mas, rika guanya, kénten. Terus punika yén niki mangkin wénten matamba-tambaan niki, jero mangku. Yén mangkin wénten nak melukat kénten. Yén mangkin durung nénén nggih. Wénten ngantos mriki yén tiang jumah ya wénten ya, yén peruh na banyak semeton. Nagih kénten ajak tiang nasang panglukatan. Oh, kénten nggih, nggih. Yén mriki ten. Yén dumunan, yén dumunan saking Banjar Kukuh akéh nunas nika wénten kayu kesiné wastan tajan. Kayu napi nika? Kayu kesiné. Kesiné wastan. Niki kan panggih anu tiosan ten wénten tiang nén. Kénten fungsinya nika? Nika pun adalah babakan tunas. Taman yén napin kadén manggih bapak. Ragan mata bedak sina nunas. Kayak gem nika. Nggih. Mangkin piodalan ring napi niki? Ring Sumur Iba niki. Ring Sumur Iba. Sumur Sinta. Oh, nggih. Piodalan sawetara jam kénten, piodalan niki nyoréan niki. Sekitar jam 2 ampun. 2 sampai sore niki, sampai malam niki, sampai sore. Yén dumun sering nginep niki. Oh, nggih. Niki dumun sedurung wénten puniki nak saking kauh madaat ring di carik. Nggih. Labah, kénten. Mangkin kan sampun becik. Sumur Iba, nggih. Jadi piodalan Sumur Iba. Dadosna mangkin penyungsung pangempon niki berapa KK dadosna mangkin? 15 KK. 15 KK. 15 KK niki keluarga dadosna nggih. Berarti ini merupakan Satria Dalem. Satria Dalem niki. Jadi pura ini merupakan pura keluarga dari Kesatria Dalem yang berada di Desa Samsam. Kéwanten té sering masih wénten nak kadi gelem, wénten gangguan di rumah panjak-panjak ampun. Wénten orang tiang dados tiang nangkil, nggih. Tiang sing nembang nak nangkil, yén nah. Nggih, nggih. Tiang nembang ten bani, nundén ten bani kénten. Nggih, nggih. Nah, kocap iki, kocap kénten. Oh, kénten kesisipan, kénten riki, kénten. Artinya sareng gén nangkil mangkin ten kénten kénten. Tiang tepang ten iwang yén. Nggih, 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 nggih. Jadi becik-becik. Nggih. Berarti yén sampun saking né, mangkin niki wénten tak perumahan, akéh sampun masih. Rereh tiang singak rian niki rauh, aduh tiang ngujang ten, niki ampura, kayangan, Ida Betara nak sami damuh Ida. Kala tiang nak ngomong sétan soten. Ngujang ten dados-dados. Wénten laspas, nah, kala niki. Nggih, nggih. Tiang nemitang ten bani nyobiang pang kéné pang kéto ten masih. Sara kayun sampun ning kayun, nah, ring Ida Betara, dan becik kénten ya tiang. Nggih, nggih. Raris wénten petugas sapuniki, sareng niki ampun. Tiang, tiang niki. Sampun masih sedek ring pengembang, pangken menek-menek mani kamuh kadén pengembang lah. Nggih, nggih. Tetep niki khusus pengembang sodet ya titiang keluarga. 15 KK niki. Nggih. Yén sané tiosan wénten kayun sareng subakti, silakan. Nggih. Termasuk nggih, patut. Termasuk ring beji taler kénten. Oh, ring beji nggih, taler. Malah riku Duara nika ten bin bang tiang anu atas nama tiang kari. Ring beji nika, ring Pang ten benjang-benjang kamuh nyen. Diangken, tiang iwang nyen, diklaim ngeten nggih. Diklaim. Dadi tamu di negeri sendiri ngeten. Nah, becik, becik nika. Pertahankan. Nggih. Nika atas nama tiang Duara. Nggih. Beji kebah. Ampun nika mapugar nika. Tiang cingak. Nika titiang dumun. Nggih nika, kenten nika, patung nika. Pengembang kalen. Oh, pengembang nika. Ngaryanang kenten. Sami nika. Nggih. Laspas. Oh, nggih, nggih, nggih. Puniki dumun tiang sedurung den wenten mugar kan kadena maunya semua tegaan tiang lah. Tiang masih polih ngipi kenten. Pang ten kadena terungu. Kene Pak Gede kenten tiang basa kan Pak Gede. Jani yen keneh raga nah, apa namanya, menata, silakan. Cuma yen awak jani ne kal ngurug nak beji ne ampura. Ngalih selama nika ben kolam. Memang asli dumun beji drika. Mula, mula nika. Nggih, nggih, nggih. Kolam nika, sumber air nika yen dumun yen kari nak, apa ya wastana, bicara anu tu sut mantenin. Nggih. Mrika ben nunas toya. Nah, silakan tata, tapi aturannya kene gingsiran yen Madu Betara. Nggih. Gingsiran tiang dan Ida Betara tata kuala ben harus dibangun di sana. Wenten pangidianipun ukun dangin dajan jembak niku karyana pang becik ya. Kene yen Pak Gede. Adan bebeji, pasti hubungannya dengan air. Nggak bisa dipindah sembarangan. Atau kan WC, WC sing ada ya, beji sing ada ya, apa ya adan? Nggih, nggih. Yen pindah tiang sen bani. Kalau menata silakan dulu, nanti bin itu bangun. Yen kayun kita ngiring, ngiring kan bang yang biar jelek tiang sen bani. Kenten tiang agak tegang ben tiang daweg nika yen Ida Betara jeneng anu ngubak. Dan tak purun. Kene nganti tiang daweg nika. Pak Gede ne mai usaha ngalih selamat, ngalih hasil. Tu kal alih apa, ngalih segar apa, ngalih kengken kita tiang. Mari tiang ingat alak ben manah. Ajak setap-setap niku. Mangkin yen wenten kareng ngalih selamat, ngalih rahayu, ngalih bakti, ngalih ajeng nunas pica, beji melahang malih kita tiang. Nak polih mandeg riki. Toyanya. Ah, tan anu, proyek nggih. Tegarang yen ne beji malu donen ngicungang lenden, beji nen melahang malu hak kita tiang. Terbukti suba mani. Sorean malam niku ngipi kocap Pak Gede niku. Wenten mesin ngaruin kenten taler sekadian. Patah. Semangat asipun. Nggih, Pak Haji, gingsirang dumun. Ngaryanin nggih. Gingsirang dumun terus ditata, terus dibangun punika. Nah, yen pongos tetep ini, yen teknik lantas makeneh luung makeneh kengen, tiang nak sing yen ngelah biaya Pak Gede, silakan. Sesuai. Yang penting beji. Nggih. Nah, sami pun. Ampun usaha nika ampun maplaspas, sami. Ampun, ampun. Nggih. Becik nika cingak wau. Nggih. Nah, semangat ipun raris mamargi, raris yen rireh perumahan niki ya, niki paling pesat ampun margi. Nggih. Nggih. Arealna. Selain nika, selama niki wenten napi wenten pantangan riki, areal riki niki napi ten dados kenten punapi? Ampun kepica. Ampun ida. Oh, nggih, nggih. Pantangan-pantangan ten wenten riki. Kayak yang penting jernih, ning. Ten nggih. Daweg niki kan jero nunas taru. Ten ceratan bah ki bundut ki. Nggih. Ten kepica pengembang. Pongol dados. Pongol dados. Nah, kenten demen ngeloh-ngeloh sarang kelod kangin kenten. Di samping membahayakan. Nika kan. Kene tiang yen tiang yen ngorang dah ten bani ngorang nah ten yen aduk, wenten kayun kita lan nunasang nunas kenten Betara dados pinten kenten. Nggih. Ada sareng ring ya tande ring Karanganyar. Karanganyar. Mrika alat tunasan kepica kualen muadang ten dados. Nggih, nggih. Yen nata ngenepin mongolin dados. Nggih. Termasuk nika raris pemedalan, nah, minahang nika. Nika tunasang tiang dados. Pemedalan aslinya riki dados mangkin ring selatan nggih. Niki durung matata taler nak benjangan nyen niki bersih kocap niki. Nggih, nggih, nggih. Nah, kenten ya, kenten ya, sampun ring sekala niskala sampun nyambung titiang napi ya, seneng menah. Nggih. Nggih, sampun asaniki. Punika nyen pamargi ya. Nanging sakadi mangkin, nah, yén tiang nah cali kéngkén juet peteng, nah, biasa tiang riki, yén dakinin, yén panggih napi, panggih napi, tiang nak napi kadén panes tampak tiang. Nggih. Yén suara-suara ya sering tiang ngéten. Tiang sedang na sore juet tiang nyapu. Kadi dumun ki kari panjak delod. Sore ampun, kénten ben kadén tiang panjak. Wénten, ten suara kénten, suara kan kedengeran nggih. Mayong nén yan, kénten ben tiang sambil nyapu nu bin bedik ni nyalah ni, mungkin ngodalin ni bin telun kéto tiang. Nyan tiang tunan lantas, gelunin tiang suud anu. Yan, yan, tanah tu. Kan kadén tiang panjak. Kios ya, akéh manggihin. Nggih, napi kénten. Cingak niki, kénten. Tiang nak demitin saja, nah. Niki sané madué carik duur, dumun kocap nongosin toya peteng wengi nah di carik. Nggih. Masayuban kocap niki di pakpak, nah, kénten. Pirang pokokné gongseng, gongseng, gongseng. Nah, nika oh, center niki, Ida masolah kocap niki. Bonas nggih, Banaspati nggih. Nggih, nggih, nggih. Mangku Bagio taén masih kepungit nih, tahu. Nggih, Mangku Eri, jam 12 tengai niki kali tepat. Oh, keng carik tunan niki lon. Nggih. Ki pun lipi lesung kocap jujul kénten. Lipi lesung. Nggih. Ten bani kocap kénten. Kadi lesung. Nggih, bani ten tiang kerja. Lipi lesung nggih, nggih. Wénten ada si beduran lipi bawak, ageng. Yén nika kocap medal di carik ajeng nadi, ki anu. Sawah nggih, durang nggih. Kénten. Yén dumun usan di carik tu manyi, ngaturang sarén taun niki kan. Nggih, nggih. Ya, niki dadosna ngaturang sarén taun wénten. Nggih, lantas yén nyumunin ya nunas mangsi pada wénten perubahan, gangguan, niki taler nunas kénten. Nunas mangsi pada. Nah, ten ja galak, kénten, nah, ten berbeda. Ya, nak total ten maan, yén coba diki, boleh kan, kénten. Nggih. Nah, kénten percaya. Antun ané wau niki. Nggih. Yang kedua, sampun kocap lelipi, sampun teledu, nggih, lelipan gedé-gedé koné ngrayangin gitu. Tahan kocap ipun. Terakhir kocap kata dongkang sekadi di gending niku kocap nengklek. Ten tahan kedék lucu koné. Yo kedék, yo peteng diut. Ujian ketiga. Ujian ketiga, raris nyumunin ten kapok pun. Malih iki kocap masila. Ngerayu. Tahu-tahu ngenyem-ngenyeman koné jit. Nah. Semengan ko. Bukan petengayan iku, diko betenan wénten batu di tengah. Di tengah tukad. Nggih. Diko kan. Diko koné masila menék-menékan toya, nyemletik. Magingsir otomatis dados mriko kénten nggih, nggih. Raris wénten kocap bebaos. Bisa anu, apa, sabda. Da bengkung, ba orahin bangcing sing ngerti, ba sing dadi, sing dadi kéto. Kal nagih sengkala néné anak. Da ben kéto. Ané genep tagih kénten. Usan nggih. Nika lantas ten turun malih. Malih. Saya berada di pintu sisi utara dalam Pura Dalem Kedewatan. Inilah pintu aslinya, pintu masuk pura dari awal. Cuma sekarang karena ada BTN, BCA Land, jadi pintunya sekarang dipindah ke sisi selatan. Di sini sudah terjal sekali. Di sini kita bisa melihat ini ada piasan, di sana ada balé gong. Dan sini ada pelinggih patih yang di sisi luar. Kita juga bisa melihat pohon beringin putih di jabanya. Dan ada enam pelinggih di atas batu yang di sebelah sana. berada di sisi belakang dari pelinggih. Ini kita bisa melihat pelinggihnya berada di atas sebuah batu dan menghadap ke barat. Dan kita dari sini bisa melihat ini BC Alen, sebuah perumahan yang di sisi bawah dari pura ini, dan juga kita bisa melihat jalan yang seberang sana. Luar biasa, satu tempat yang berada di sebuah batu dan berada di atas ketinggian. Mendengar cerita yang sangat luar biasa dari Bapak Mangkunya tentang asal muasal dari Pura Dalem Kedewatan yang sangat unik ini yang berada di atas batu. Sekian dan terima kasih.